Udah setengah tujuh kita semuanya lari-lari ke sini. Mulai hutang bubur ayam sama kami bertiga. Bubur ayam lah kalau kita bertiga. Padahal kalau bawa mangkuk air, bawa lah mangkuk air kuningan. Balik. Salam. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu. Sudi ruas namando hoti per minggu onon. Mertua ma akan naro di bagasa Tuhani. Minggu tes dari on imana marngwar. Minggu pasiahon dung Trinitatis. Topi minggu tes dari on leon di debatado si panganon dohot si inumon. Kapuji ma debata di bagasa latiroha. Tayendehumma ali Jehovah debata. Lama
dasmi makasih holi sondamni parholongi pardengan basahi. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni Tuni barbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Iko songonido hatakku naruar siapa mangakku. Dang mulak butiau, iko bayanon na do loboni rohaku, daliku menjadi do ubayan na hutongos. O sudehamu akan mauas, Roma hamu tuaik, dalam hamu akan asmar hebeng, Roma hamu manuhor dohot mangaton. Te Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhebeng, manang marpanuhor. Tai lulu hamu majahoba, bisa terbaik dope jupang ibana, jauh hamu ma ibana, bisa jonok dope ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata, pergugo na suatu dosan, jala para siroha na sumurung. Di pangindoroham, na yang mengolu jala mertua hami sogut. Nung ngaragam dalan na di baheko manungguli rohanami, asa hutada hami hatua sogut. Di ini pasirap hami manuaing rohanami, mangido siakko. Taleo matodim na badia itu hami, asa porsea hami di holong di roham di hami. Sai hutangyo kami maswaram na mga poy hami, titik kiparasi rohaon nuaing. Asa tapak kami, honggoluan na pinaradami di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jehovah doha posaki nama ngapoy rohaku napatiur hodalaki bulus di balakaku sonang toktong rohaki non binay ni debataku patit na dolomoku nataw hapo sa situtudo o debataku ay hodo na toktong butju mamban hangoluwaku nagogoho say tulus do sinagap ni rohamu pasal na pinukamu. Tangiok kamu ma pari di bata di minggu tes darion Yenet cap Salmen bidu 107 ayat 30 sada. Ikon pujian nasida ma Jehovah alani asin rohana dohot halongangan akan nabi nenai tujol ma manusia. Atong ramar tangyang mahita magidugo tu di bata lau mangulau nobar tu pati nai. Ali Tuhan di bata sai pargugoy mahami mangulau no
Tuhan jodoh masak dongaki alana salah pambahenaki hata kulakan ang baru laki pakuliki betu pasone mamanjut rohani dong aku pe pikiran hatana hurang ture Ia dopani debata, tapauduk jala tapaseret marwata, atau poti maduhatta martangiang mahita. Ali Tuhan debata, pergugo na suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus di panggulu kami. Kami halak perdosa na dagolon, roh tujolo ni habang sahabat yaumi, manopoti jala mengangguk dosa nami. Masay jujut warsahi kami ho, marhite pikiran dohot hata, dohot pambenan nami naruai. Dakku haulang yami ho, siyan nasa roha nami, dohot nasa hati-hati nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang dosodri nami baik kami. Tiba ini, tamador imasamu, jala uhumamu kami, tuhamatian saliling-liling nai. Alay nama porus mahami nuay, tuasin roham na gudangi, mangido siyan nasa rohanami, asesani dosa nami salutna. Saya urubi mahami paubaw rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Di panguluhami, doot ala ni guarmu na berdiyay. Ali Tuhan, saya si maroham di hami na dangolon. Amin. Atari dibata, karingot tulisan dosa. Adong do dihita situan imbalim na songoni, nahudul siamun ni habangsa ni hatong amon di bandua gijang. Dibayani, terbayan ibana do pengguluhon ro di ujung na, akan naro tu debata mahite-hite ibana. Namangunu do ibana tong-tong, asar tangyakon na sida. Sangapon mari debata na di gijang.
Yesus do Tuhanku si popo pawon ibana do haposaki tangan anak gogo manogu awon patogu aw dilakaki Tuhanku tok sumari honawon marua sonang tondikon holong ni rohan napahi sarawon mardame tok tong rohakon mardame tok tong rohakon Yesus do Tuhan siramoti awon namar gogoy hon dirikon nanggot parukilon godang natinang sabang do divine rohakon Tuhanku tok tong sumari honawon martua sonang tondikon holong ni rohan napahi sarawon mardame totong rohakon mardame totong rohakon Kita buka Bibel ta. Atan itu bata turpuk epistel di minggu tes darion. Yenes buku perjamita bidutolu membuka sian ayat 10 sada saat rodi ayat 5 tajahama marsoring-soring. Alayang go ibana tinggadu saluhut nei dibahin ditiki halehetonna. Ditepah do huhut roha hanguluan saliang lelengna tua bagasan roha nasida. Kalau na sodapot jolmai kitonna jadi-jadian na jaldihon debata kian mula-mula sahat rodi ujung. Akup ni tahe manang isya jolman namangan dohot na minum dohot manari na ringgan marhitis yan ulaon na sileon-leon debatado nangi. Rap kita majaya di tatap 5 manang ahan na masa nuaing mas doi jala manang ahan na masa sogope nang udung masa doi di Nairobi ay diulah di batado ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani di bata jala no peopsa amin.
Saluhut natin opami, naigsonan di rohamu, arian dohot borhinpe, di sarihon rohamu, na uhum di gomgomami, na digor na sitong doi, pinuji magoarmu. Dangdung tarta di bangsomi, na pinilitmu jolo, say hodo haporusani, sude naro naolo, ditogu hodo sasude, asa Tuhan oluan piruji magoarmu. Hatidak kumah haporseotai, dongon na hinatidak ko ni dongata sa haporseaon, di sadok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangi doho tano. Au porsea, manguhumi harat na mangolu doho na mate. Au porsea di ton di parbadia, dalam adok sadahuria na badia, doho dia sandi dosa, doho dia tai na mandok, doho dan uluan na sorasuda. Amin.
Shalom. Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 6 Agustus 2020 tolu. Naparjolo, Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasiahon dung Trinitatis. Do tema, si leon-leon ni debatado, si panganon, dohot si numon. Napaduahon, partangyangan sektor. Di hari Jumat, 10 Agustus 2020 tolu, di Patupa Huriata do partangyan sektor maringanan di Garejaon. Turpuk Jamita di Enet Sian Mateus Binduwalu, ayat 5, 1 di ayat 10 tolu. Do tema, gabe pasu-pasu marhite panupahioni debata. Atong ria mahita rotu partangyangani, dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Na patuluhon, ruas na pinda. Nung pinda ruas ni Huriata, amang situa WSD Simbolon MA MDIF, inang Doktoranda Selvina Borutobing, rap dohot 2 halak yanakon nasida, ruas sektor 4, wik 15. Pindah tu Gereja GKI Gejayan, Jalan Avandi, Jembatan Merah, nomor 84D, Soropadan, Condong Catur, Sleman, Yogyakarta. B. Amang Jeremia Simorangkir, SE AK, Inang Mary Fuji Siahaan, SS, MPD, MED, Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida, ruas sektor tolu, wek 12, pindah tu Gereja Kristus Yesus, GKY Pekanbaru. Tuhat tamatoktong mandongani nasida di nganan Naimbaru. Napaupaton, Warta Dewan Koinonia, A. Seksi Sekolah Minggu. Di hari Minggu tanggal 10 tolu Agustus 2020 tolu, dung sidung parmingguan Manogot, di Patupa Seksi Sekolah Minggu do rapot Seksi Sekolah Minggu, rap dohot orang tua anak sekolah minggu. Ima laho membahas laporan pertanggungjawaban kebaktian Padang anak sekolah minggu. Alani pinangido tusude orang tua anak sekolah minggu, asaria mandohoti rapoti maringanan di aula gereja. B. PA Remaja. Di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 tolu mulai pukul 10 walu wib, 1 nasidung di Patupa Huriata do PA Seksi Remaja. Ima naniuluhoni amang padita P Pandiangan MTH. Nats PA di Enet Sian Masmur 110 sia, ayat sia 1 di ayat 15. Pinangido tusude remaja, songoni nang pelajar sidi, asaria mandohoti acarai. C. Naposobulung seminar persiapan studi. Di hari Minggu tanggal 10 tolu Agustus 2020 tolu, mulai pukul 10.45 wib, manang dung sidung parmingguan Botari. Di Patupa Huriata do seminar persiapan studi maringanan di gereja dengan tema 1001 Smart Ways to Reach Your Dream. Pembicara adalah teman-teman Naposobulung yang akan melanjutkan studi master tujuan luar negeri dengan sesi 1. Strategi lolos dan sharing beasiswa LPDP oleh Dr. Averina Opusunggu. 2. Strategi lolos dan sharing seleksi perguruan tinggi negeri PTN via tes tulis dan perguruan tinggi luar negeri oleh Daniel Opusunggu BSC. 3. Strategi lolos dan sharing seleksi PTN via jalur undangan oleh Irene Lumbangaol Sarjana Komputer. Seminarawan terbuka do tu umum, remaja, naposo, orang tua, baik jemaat ataupun di luar jemaat HKBP Pondok Bambu, dan diadakan di gereja. Napalimahon, Warta Dewan Diakonia Komisi Beasiswa. Di hari Minggu tanggal 10 tolu Agustus 2020 tolu, pukul siawib, manangdung sidung parmingguan Manogot,
Huriata melalui Komisi Beasiswa naing pasahaton tu 25 halak ruas ni Huriata na manjalo beasiswa. 5 halak siswa SD, sahalak siswa SMP, 10 halak siswa SMA SMK, dan sia halak mahasiswa perguruan tinggi. Pinangido tu sude penerima beasiswa rap dohot natoras asaro tu rumah Moria, unang lupa mamboan kartu peserta beasiswa dohot buku catatan ibadah gereja. Na paunapon, pelean amplop hamoleteon bulanan. Di mingguta sadarion on Agustus 2020 papungu pelean tujolo dohita ima pasahaton pelean amplop hamoleteon bulanan dengan pengaturan sebagai berikut. Pelean parjolo tolu kantong. Kantong parjolo warna merah tu Huria, kantong paduahon warna hitam tu Pusat, kantong patuluhon warna hijau tu DSH. Pelean paduahon ima pelean tujolo, pasahaton amplop pelean bulanan. Napapituhon, malua sian pakakungi, peneguhan sidi. Sadarion Minggu 6 Agustus 2020 di Parmingguon pukul sia 20 WIB di Patupa Huriata do pelayanan peneguhan sidi khusus. Malua sian pakakungi tu opat halak ruas di Huriata, ima. Sada Gilroy Naftali Prawira Nenggolan, 2. Geraldo Samuel Himawan Nenggolan, tolu. Natania Angelik Anastasia Kurniadi, 4. Roriana Novianti Purba. Di Patupamai dung sidung Jamita, parhalado dot sude ruas ni Huriata pasahaton, selamat menerima peneguhan sidi, tuhata matoktong mandungani nasida diganup akka ulaun nasida B. Napa waluhon, pangapulion. Di mingguta sadarion 6 Agustus 2020 dung sidung Parmingguon Narian, di Patupa Huriata do pangapulion tu keluarga Amang Michael Roberto Purba, inang boru panggabean. Ima sialanong parjolo dialap tuhata natoras boru, inang Nyonya Purba boru panggabean, ditiki hari nang salpu. Maringanan di rumah Moria. Parhalado dot sude ruas pasahaton dohot marhabot ni roha. Tuhatama mangaleon gogo dohot pangalpulion tu sude keluarga na tiningal hononna. Na pasiahon, Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Membantu program Distrik Walu DKI Jakarta di hari Rabu dohot Kamis tanggal sia saat di tanggal 10 Agustus 2020 di Patupado Sinode Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Borhat dosian Huriata sada amang Padita R Silaban STH Padita Resort, 2 amang Situa BE Napitupulu SE utusan Sinode Godang, tolu amang Situa E Manulang SE utusan Sinode Distrik. Napasapuluan, rapot Padita. Membantu program Distrik Walu DKI Jakarta di hari Kamis doho Jumat tanggal 10 di tanggal 10 sada Agustus 2020 di Patupa Distrik Walu do rapot Padita maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Taboan ma di bagasan tangyakta asa anggiat mardalan dengan sude rapoti. Napa 10 sadaon ruas namar sahid. Di bagasan parsahid tondo ruas ni Huriata sada amang B siahaan nunga mulak tujabu dung 3 pegiari dirawat di rumah sakit Yadika. Ruas sektor opat wek 10 tolu. 2. Inang Nyonya Renta Bernika siahaan boru Panjaitan nunga mulak tujabu dung 3 pegiari dirawat di RS Yadika. Ruas sektor opat wek 10 tolu. Tabuan ma di bagasan tangyata asa tumibu hipas di hilala roha nasida. Tikting parhepengon. Pelean tu Huria Godangna sia juta 504.225 rupiah. Pelean tu Pusat Godangna 10 sada juta 616.275 rupiah. Pelean tu Desa Godangna 3 juta 204.000 rupiah. Pungu sude 24 juta 324.500
Songoni matik ting dihuriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhatama pakobasion, dohot pareani, bahen sangap dohot puji-pujian di guarni tuhatta. Ian ias jelas nurwata, pasahat mapeliata, kepuji tuata, ian buku ede 512, mamukas ian ayat sada do turutna. Dijalani Yesus tano dohon lau, tahi holong ni rohana di pasar, namura luhut di baiton dinai, dung ni sesa utang ni dosa tahi, ha ha anggi rohamu sude, ta arahon madonga tabe, ha anggi daunang jonok be, haratu jolona dongan musude. Nunga monang di jabum hatanai, hatai dipake ho senjatami, ido habis tarana sumurungi, jupang do mura sude bainon noni, ha anggi rohamu sude, ta arahon madonga tabe, anggi daunang jonok be, haratu jolona dongan musude. Dongan pinaluan itu hatai, taon dingi ta apoy nalilui, asalam dame luat dalam ture, ita haholongi madonga tabe, ha anggi rohamu sude, ta arahon madonga tabe, anggi daunang jonok be, haratu jolona dongan musude.
Ganggu rohamida pangujunani Morupe gogotalau marukili Saita bereng dopat Yesus Tuhani Kalahiras ni rohatai banoni Ha anggi rohamu sude Ta arahon madonga tabe Ha anggi daunang jonok be Haratu jolo nadongan musude Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imamang ramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Ta paradima roha dohot pikiratta akamang dot taminang di parsauratta rap dohot hatana nabadiai. Matius biddu 10 opat. Mamuk kamaisian ayat 10 tolu tolhas maitu ayat 20 sada. Songonon ma didok disi. Ditamue Tuhan Yesus 5.000 halak. Alai umbegei borhat ma Yesus yani marparau tuluat na lungun. Pujung sasadasa. Jadi umbegei na torop mardalan turma nasida sian akka hutai maddapot ton ibana. Dungro Yesus siani diida mahalak macai torop. Jadi asima rohana midana sida. Di pamalum ma akka na marsahit na dinasida. Alai mareyak but ari didapot ton sisian nama ibana. Akanin nama. Halongona dodison. Jala nabut nema ari. Pamuli manatoropi. Asa laho nasida tu akkahuta manuhor si panganon. Alai didok Yesus matu nasida. Dak pola lau nasida. Lehon hamuma nasida mangan. Dungi Roma hata nasida. Holan 5 roti dohot 2 dek kesabing dohu peop hami dison. Alai nin nama. Buan hamuma itu au. Dungi didokon ma natoropi hudul diduhut-duhut. Ditiup ma roti na 5 dohot dek kena 2. Manai 5 ibana tugijang laho mamasu-masu. Dibagi ma roti ih. Diparlehon matu akkasisian na. Asa nasida mangalehon tu natoropi. Jadi mangan ma saluhukna. Jadi bosur bema. Dungi di papungu ma akka eba-eba na lubii. Gok 12 apang. Alai anggo torop ni bawa na mangani arga 5.000 dok. So padohot akka parupuan dohot danak. Ido sahat niturpuki. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Adorang so
turpukon di patorang do tuhita tung sude do HP pakilalaan ni hita jolmaon dihilalaho Yesus. Buasa hudok songoni ala memang turpuk tahun di latar belakangi ubay nalau Yesus tu inganan nalunguni dung di BG Ibana barita ni si Yohanes Padidi nunga dibunuh si Herodes. Gabe lungumma rohani Yesus. Gabe lungumma rohani Yesus. Ido ubay nalau ibana tu inganan nalunguni. Napaduahon amang inang, taboto do rupa ni, selama Yesus hidup di dunia ini, dan selama dia melayani, tung sudedo ulaon dihobasi Yesus. Dada holan marbarita nauli, dada holan marjamita, dada hola pamalum akan amar sahid. Dada hola patu pahalongangan. Alay kembali mahudok amanginang tuhita di partikianon marhite turpuk jami taon. Ternyata semua yang ada dalam diri kita manusia, keberadaan kita manusia ada pada diri Yesus. Di pakilalahon Tuhan Yesus do pakilalaan hita jolma. Imana parjolo. Napaduahon amanginang marhite turpuk jami taon dipatuduhod do eksistensi manang keberadaan Allah yang Maha Kuasa. Dipatuduhon do eksistensi manang keberadaan Allah sebagai Allah yang Maha Kuasa dan juga Allah yang penuh dengan belas kasihan. Dia mah yang manginang. Takas nak kinod didok di ayat 14. Dung roje susi. Di idama halak macai torop. Koma diuduti ma. Jadi asima rohana mida nasida. Bahasa Indonesia na didokon. Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Coba menginang. Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Hudok matu ita manginang di partikianon. Mangolu hita tutikyok kape. Boy hita marpungu di garijawon. Marhosa hita, hipas hita, merlas niroha hita. Ada masing-masing beban pikiran kita. Ternyata itu adalah belas kasihan Tuhan. Asini roha ni debata tungulutta. Jadi mau jujur kita manginang Bapak Ibu Saudara-saudara yang saya kasihi. Sebenarnya tidak ada yang dapat kita andalkan dari diri kita. Soholan asini roha ni debata. Jalata kasdo yang manginang tahati dakon jalatai dehon on peholan asini roha si pangasa
honotoni. Alay songod dia do hita manginang makilalahoni. Apakah memang itu kita rasakan? Silehon-lehon ni debata, manang kita berpikir, kita merasa itu adalah karena kuat gagahku. Alay turpukon menyadarkan kita menginang, ternyata tidak ada yang dapat kita andalkan dari diri kita. Soholan asini roha ni debata. Kita hidup oleh karena belas kasihan Allah. Ima napadua ko na manginang. Napatuluhon di Dr. Pukodo to hita manginang. Ternyata di semua aspek kehidupan kita, di sudegul mit ningolutai, di pangido de batasyak kita, marhiti hatana, ikon sa totong do hape hita di bagasan pos ni roha. Ya? Ikon sa totong do hita di bagasan pos ni roha. Kung takas ni rupani di Dr. Puktatu ita manginang molotajaha mulesian ayat 15, satu ayat 17, ayat 10 lalu. Ujaha dihita. Alay mareak bot ari di dapot ton siseanima ibana. Akanin nama. Halongona dodison. Jala bot nema ari. Pamuli mana toropi. Asa laho na sida tu akkahuta manhor si panganon. Amanginang. Di patuduhon akkasisianido, ya, nang penongrap liling na sida mangula, bersama-sama marhobas melayani ariad dohok borngin, tudolok tuturuan, akkaluat di bolus, akkakota di bolus. Ternyata, pengenalan murid-murid itu belum sepenuhnya kepada Yesus. Dan takas dope panadaon ni Yesusi. Tuak panadaon ni siseyani tu Yesus. Ayat 10. Alay di dok Yesus matu nasida. Amanak na dok ko ni paposon rohan nasida manginangda. Dak polalaw na sida. Lehon hamuma na sida, mangan. Jadi selam digugah ya. Selam digerak ko Jesus do, panadaw ni sisiyan itu Jesus. Ay naman do, wahado Tuhanon. Nga ni dokkon. Halongon na do nga nanon. Ngabot ari. Dangadok si panganod di son. Hape buhay dokkon. Buhay dokon. Leho mana sida? Namadok buhado. Ima rupa ni hajol mata manginang. Ya secara logika kita. Alay di dok Yesus matu na sida. Dak pola lao na sida mangan. Lehon hamuma na sida mangan. Ayat 17. Dungi Roma hata na sida. Holan 5 roti. Dua dek kesabing do upeop hamidison. Coba manginang. Adong do ternyata manginang. Adong do si pangano di siseani. Kan begitu. Alay rupani dang tuk pikiran, dang tuk haporseaon, dang tuk hatawon ni siseani menjangkau. Mana mungkin bisa 5 roti 2 dekke, mga liang mangan 5,000. Hula bawa. Dang dohot aka, paropua dohot, dak danak. Bah. Ya. Alay, manak kinanahodok kanya manginang. Ternyata, saya ulangi sekali lagi manginang, di dalam kehidupan kita ini, yakinlah terhadap apa yang ada padamu, terhadap apa yang akan kau lakukan. Molo di bagasan pos ni roha hita HP, tidak ada keraguan-raguan, tidak ada kebimbangan.
Tidak ada putus asa. Dan selalu kita berpengharapan yang hidup. Nautiki HP, boido, gabe, godang. Sunat ada kani do amang. Otik, sae, godang, bodo pipikiran mo nay. Soholak ka porsiyaw na manginang. Otik, sae, godang, sudah. Otik sae, godak, sudah amang inang. Ya? Alainin nama boan hamuma itu au. Jadi om anak kino namang inang, Bapak Ibu Saudara-saudara yang saya kasihi, ya, mari di tengah-tengah kehidupan kita ini, di dalam iman percaya kita, apa yang kita miliki, sedikit dan banyak, dan apa yang akan kita lakukan, hendaklah kita selalu yakin dan percaya bahwa Tuhan akan memampukan kita, akan melipat gandakan berkat-berkatnya ke dalam kehidupan kita. Amin. So natadok ko ni do manginang, robehita najului sian bona pasugit tabi tupulo jawon. Maharo tabuan. Arong dibok kamu mobil. Arong dibok kamu jabu. Hola nah dibok kamu. Hah? Hola nah dibok kamu. Itu kan? Bahkan gudang do hita na rosya bona pasugitan tupulo jawon untuk menuntut ilmu, marsikola, mengaluli perkarijuan. Berarti apa yang terjadi dalam kehidupan kita? Boy do HP amanginang, boy do HP amanginang, nasoadong diau, alay gabe adong. Naotik diau, gabe godang. Ada yang udah hurang? Coba kita jawab. Masih ada yang kurang? Amanginang, tabuk kajo hatay, bibil tay. Ya. Ini harus benar-benar kita apa? Kita imani, kita hidupi betul-betul. 2 Korintus ya, 2 Korin bahasa Batak mamang bahasa Indonesia, 2 Korin biddualu. Ya, 2 Korin biddualu. Amanginang? 2 Korin biddualu. Ya, 2 Korin biddualu. Udah? Arapot? Ngabe? Arapot bidunay? Tajahama amanginang sahalak majahajo sa kita. Ala 2 ayat, di 2 ayat dah. 2 halak majahalay sa ayat madijaha. 2 Korin biddualu ayat 14 dot ayat 15. Coba, sahalak majaha ayat 14. Ayat 15. Iya. Bahado ka manginang ate. Ya. Jadi luar biasa firman Tuhan manginang. Ulangi jom siya manginang ayat 10 dah, ayat 10 dah. Baru kamu bibil tay do Alkitab tay. Anggo saunari ditomu-tomu na lubi na dihamuma na hurang dinasida. Asa ditomu-tomu nang nalubi na dinasida na hurang dihamu. Asa buha? Asa gabidos. Ayat 15. Khobartu na tarsurat si peop na godang dang marlubi-lubi. Jala si peop nautik dang. Coba. Jadi kenang asadus do HP. Bahasa Indonesia na keseimbangan. Asa seimbang do. Bahita mamang inang. Bahita mamak kilalahon. Isa mahita sonari rupani dalam artian namar lobi-lobi. Artinya rupani mencukup ya, cukup sama dia.
jalan cukupon tidak akan mengurangi jatahnya apa yang dia makan, apa yang dia miliki. Tetapi bagaimana na lobi rupani mampu kita berikan kepada orang lain. Asa boha, asa dus. Artinya rupani di ngolu tau na manginang adong do HP namar lobi jala adong do na kurangan. Ya. Amanginang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus to hatay. Na mangihut ma nanang donon ni trupukot tuhita di tangiang na pinodahon ni Jesusi, ya amanginang lehon matuhami berikanlah pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Yang secukupnya. Jadi molo si Martin Luther madok amanginang, ya, si Martin Luther madok lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Begitu amanginang ya. Ido ibana di lehod debatado nian hanguluan siapari dohot tuhalak akan ajahati nang so itapangido alai asa dipaingot debata hita marhatopotton asini rohana asa madok maulihate hita tu ibana dinamajalo hanguluan siapari hita sian ibana. Ido na itapangido. Baru do manusia manginang. Dia do lapatan ni hanguluan siapari. Dia do lapatan ni hanguluan siapari. Hola si panganonido, hola si inumonido. Ternyata Martin Luther menerangkan hal yang demikian amanginang. Lebih lebar lagi. Dia do lapatan ni hanguluan siapari. Ido ibana. Si panganod doi dohot si inumon. Dohot parabiton. Dohot arta. Dohot bagas. Dohot dongas saripe. Ternyata itu adalah apa? Hanguluan si siapari. Dada Holando nga saripe na burju. Dohot yanakon na burju. Rodi akana poso, rodi reja na tigor roha. Dohot uhum na sitong. Dohot ari na hasea. Dohot dame. Dohot donga sahuta na ture. Rodi nasa na hasea di hajol mau. Jadi hanguluan siapari itu mengenang bukan hanya apa? Bukan hanya makan dan minum. Ripe na burju, ianakon na burju, donga sahuta na burju, tetangga na burju, donga sapunguan na burju. Ternyata itu adalah apa? Apa? Hanguluan siapari. Jalan aparpudi ma amanginang nanang dohon ni trupokot tuhita. Molo na kinot tado rupani ikot di bagasan pos ni roha dohita apapun yang akan kita rencanakan, apapun yang akan kita lakukan. Didok matuhita marhite trupokon amanginang hasabab pemma ahana adong diho. Ya, hasabab pemma. Ya. Ini hendak menekankan kepada kita menginang bahwa sedikit atau banyak yang kita miliki haruslah kita senantiasa mengucap syukur. Ya, haruslah senantiasa kita mengucap syukur. Kenapa demikian? Ternyata Tuhan, ya, Tuhan telah memperhitungkan
berkat-berkatnya yang akan diberikan kepada kita. Lapatan narupanya manginang. Asing bedo berkat ya. Natajalo siya di bata. Alay di soma rupanya hita di paingot. Di na asing-asing sinakkinani. Di na lobi-lobi na kilo di na hurangnya manginang. Isang mahita di paingot. Hasabab pemma ahana adong diho. Dan selalulah mengucap syukur kepada Tuhan. Ya. Begitu juga kepada saudara-saudari kami. Ya. Gilroy, Geraldo, Roriana, dan Natania. Ya. Bagaimana proses belajar mengajar kita selama ini, tentunya itu menjadi bekal. Ya, menjadi bekal. Gabebo hal dihamu. Si hanguluhono muna di pardalanan ningulumu. Ya. Bisa dimengerti ya bahasa Batak Amang ya. Artinya apa yang kita pelajari selama ini dipahamilah. Dipeok mak, dia tusi mak. Jala dihanguluhon. Itu yang pertama. Yang kedua, yang sering terjadi, ya, yang sering terjadi, kalau dia sudah lepas CD, seperti ini, sudah lepas CD nanti, gabidak kay dabe. Gabidak kay dan. Tidak terlihat lagi. Entah kemana dia pergi. Ngehahu hupasa tu tongat-tongat tamanginang songnihad do hami tiki di parsoran nauli. Adong lima keluarga ruas ni huriatta natajakon. Gabi ruas parguru. Ya, ruas parguru. Molo ruas parguru rupani dang boy rupi sepenuhnya pelayanan-pelayanan kita berikan kepada mereka. Kan seperti itu. Jadi selama mereka jadi ruas parguru, ya, ruas parguru begitu rajin. Ringgas. Begitu rajin. Alay dong dijakon gabi ruas parguru. Padak tari dabe. Tang bilang tu dia. Jadi yang hendak saya katakan kepada saudara-saudariku berempat, jangan demikian. Jangan demikian. Keanggotaan jemaatmu adalah di HKBP Resort Pondok Bambu. Begitu ya? Itu. Jadi karena itu ringgas mak. Ya, tekunlah. Roma marsaur. Na pertanyaan namar minggu, na pe aremaja, pe anaposo. Lakukanlah itu semua dalam kehidupanmu. Ya. Karena itu nanti akan membawa dirimu kepada pengenalan yang benar akan Tuhan. Ya. So ini donang di amang namiate, amang purba. Damang dah, pos dorohanami, siak kurian itu hatta, HKBP, Pondok Bambuon. Marilah, tekunlah kita, amang inang, kita saluhukna. Ya, tekunlah kita di dalam menjalankan ibadah kita kepada Tuhan. Alania manginang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatta, apapun yang kita butuhkan di tengah-tengah kehidupan kita ini,
Tuhan itu senantiasa memberikannya kepada kita. Didok, di batado, si lehon, si panganon, dohot si inumon. Aha narikot dingulutta, ubotoado tuhatay pasahatoni amanginang. Karena itu, mari kita semakin mendekatkan diri kepada Tuhan, ya, beriman dengan teguh kepada Tuhan, dan hendaknya lah amanginang, mari kita saling share dan care, ya, berbagi dan peduli. Karena Tuhan kita begitu memperhatikan dan begitu peduli kepada kita. Amin. Kita berdoa. Molihat yang marohan nami di ho Tuhan. Di pasu-pasu hodo ngulu nami. Di lekodo hahi pason gugu nang las ni roha. Tuganup hami ruas ni huriam rap do parhaladum. Taruli hami tuhat di las ni roha dohot pasu-pasum. Sahat tu partikian obas arianon. Tarlumubi tuhat di parsaran nami rap dohot tomar hiti hatami. Alani ali Tuhan dihatam nak kutangihok kami. Pos dorohanami, parguguammu, jala patawammu hami, lahu mangatusi, tarlumubi Tuhan lahu mangulahoni. Disude gulmit ningulu nami, bahen puji-pujian hasangapon di guarmu na badiyay. Pasu-pasu ng saluhuk na Tuhan ruas ni huriam. Pasu-pasu ng akaulaw nami, di akaulaw si ganu pariih. Suang songonima ng ulaon. Dohot pakubasyon. Di huriam hakabipi podok bambuon. Pasada roha dohot pikiran nami. Hami parhaladum rap dohot akaruas ni huriam. Asa sisada pakubasyon kami Tuhan. Sisada pamujiyok kami. Sisada pajakonok kami. Diakka ulaon dohot diakka pakubasyon. Naog pinasahatmu tutonga-tonga ni parnguluan nami ganup marsada-sada. Pasu-pasu aka ulaw nami patulus ng akasakap nami Tuhan tujulan na riyon. Laos muliate matotong Tuhan di saat roha nami tuho. Di minggu sa dariyon. Dilehoko tikki tu ianak kon ni huriami. Laho makatidakkon haporsyaon na sida. Pos marohanami Tuhan. Denggan ni basam dohot asini roham. Marguguyhon. Dohot patauhon na sida. Laho makatidakkoko dingulu na sida. Jalapos dorohanami. Marnapunahon haporsyaon na tugu na sida. Dohot pakirimon na mangulu. Jala patar, jala takasi Tuhan. Di hati dakon na sida. Di parnguluan na sida tung di dia penasida maringanan. Akka na di bagasan parsikolahan perkuliahan lehon bisuk ng habistaran. Akka na di bagasan parkarijuan lehot Tuhan, gugu doot hatawod di nasida. Jala pasu-pasuam muma, akka nanula ni tangan doot akka pikiran nasida. Pasu-pasu ng ruas di huriam Tuhan, na marulang tahun, di ari sadarion, sahat tu tanggal 12 Agustus 2023. Mauliate di asin ni roham do didenggan di basam ng pasu-pasum. Di hahipason. Doho di umur nagajang. Nang dilas ni roha ng pinasahatmu. Say ho matotong Tuhan na madongani akka amang inang nami. Akka yanakon nami na poso remaja. Dohot ama nami lansia. Di pardalanan ni parnguluan na sida. Jala siya totong Tuhan todim tod di parbadiyay. Na manuturi roha dohot pikiran na sida ganup. Asa sa totong ingo na sida Tuhan. Mamuji pasangap guarmu na badiyay. Madok mauliate di sude asin ni roham. Dohot denggan ni basam.
Muliate matotong di pasat rohanami tuho Tuhan, diha hipason, dohot diha mamaluni parsahiton, na pinasahat mo tu inang nami, inang nyonya siyahaan buru panjaitan, dohot di amang nami amang baktiar siyahaan. Pos rohanami Tuhan, di dalam proses-proses pemulihan na sida, siyan parsahiton na siday. Seho matotong tuan na madongal na mga ramoti na sida, lehonom muma, hamamalum ni parsahiton na sikop, dohot gogo ng las ni roha. Asaboy na sida Tuhan, mangula si ulaw na sida, songon na sailaon. Nang dibaga sa sadaryope Tuhan, hupas at tami mangulo nami tuho, nang ulaw dot akapakubasyon nami tuho, say homa na madongani na mga ramoti. Pasu-pasu masaluhu na ulaw dot pakubasyon, di huriam hakabipi podok bambuon. Alay jumulo mauras, jala sesa kadosa ng pangalosyon nami asa tama jala talupa mi dedo pammu, majalo pasu-pasum dohot asiniroham. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan, siyokop si paluhami, martangiak kami tuho. Amen. Di damang dohot dainang, mareddehita siyan buku edde, 666 mamukasyan adat sada, laos tapasahat ma piliata 70. Ikondo po ano tabarita, tuinganan na holomi, imaholong na hasitongan, dame na manotongi, dame na manotongi, ay nabisar do hati uron, nung asal puna holomi, huwaso ni Kristus hototong sa leleng-leleng nai. Ikon ende hono tapujian, pasangapon tuhatai, natuk manaluhon na jahat, nang senjata porangi, nang senjata porangi, ay nang bisar do hati uron, nung asal puna holomi, huwaso ni Kristus hototong sa leleng-leleng nai. Ikondo po ano tabarita,
debatata dorajai di lehon anak sasadana manobus pardosai ay nang bisar do hati uron nung asal punaholomi huwaso ni Kristus hototong sa leleng-leleng nahi. Taudu tima ibadat tamanginang marhite pelayanan peneguhan sidi merede hita sian buku ede 140 sia ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 non jong ma amanginang nami dohot na maka tidak kon haporsial merede hita. Hotok tong ihutonoku Jesus si pangoluaw tung naso tadi konoku hona palua hona sian sasude dohot sian uhumi natok tong habiaraku ala pardosa oki tung di dia jupangahu Tuhan sada songon ho nama no guau tuna sonang songon ho nang di taun ho lahu mo popton diki asa masuk au manean tohap na sumurungi Marhite-hite guarni debata ama anak dohot todi parbadia. Amen. Hamu ale natoras ni danakon. Di idahamudo yanak komuna. Haholongan ni rohamuna. Jong dison. Tama jumulo maddok mauliate hamu sadariot tu debata. Ala ni sudi asini rohana na sailaon. Ay di pangulu do nasida rasi rasanuaing. Jala sanga di boto nasida hatani debata doh dalan tu hanguluan. Alai tamado ingotom muna sadarion akka pabahenam muna tu akka yanak komunaon. Aidang dilehod debata akka danakot tuhamu asa adong dongam muna mangula ulau sabing. Alai asa ditogu jala diajari hamudo nasida mangihutton hatani debata ido ubahen na dilehon. Ditangyakon hamudo ganup ari yanak komunaon na sailaon asa unang mago nasida. Molo dihilala hamu nuaing kurang ni pabahenam muna taringot tu akka yanak komunaon. Tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna. Atong martangiang mahita. Ali amanami
ama ni nasa natargoar ama di banua gijang doho di tanoon. Say tangihon matangyang namion, jakkon maak kada danakon gabe anak kommu. Asima roham. Lehon matod di parbadiyay turohana sida. Asa gabe sisiam muna sida. Rodi saliling nililing na. Molo tung nahurang pabahenan nami nasa laut tu da sida. Say se samay. Say unang matargasip na sida. Jala unang lowas mago manang ise na sida binahen ni pangalahon nami. Asi maroham. Sahat tu tangamu manasida. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manginang silakan duduk. Hamu akada danak na hinaholongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaing di julo ni debata na mamereng terus tu bagasan rohamuna. Dohot di julo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni rohani debata. Daktar bahen hamu be marsidalian sugut di ari paruhumani. Molo ingot rohamuna di akka ari ningulumuna na usalpui. Tama madok mau lihat hamu tu debata. Ala ni sudi asini rohana. Jala molo dingot hamu akka pabahenam muna na suture. Tama marsak be hamu sadarion marningoti. Buwan hamu masaluhu na tutuhan Yesus. Asa disesay ala ni mudarna. Nause humokok pardusa na manopoti dosana. Alay. Paubahamu marohamuna. Uhut pukkahamu ma parangin ay baru. Olat ni sadarion. Asa dalanan muna dalan naguguti. Na marhapatean tuhanguluan si saliling ni liling na. Atong alusihamuma na husukutonon. Di jolo ni debatado, di jolo ni akadongan na pungudison. Parjolo. Di parhatuturoham do hata ni debata na ginuruhonmu na sailaon. Holanido dalan tuhanguluani. Dua. Olo doho sian nasaroham tumudalhon saluhu dosa. Jala olo doho tujoluanon mangihutton hata ni debata. Rodi hasusuda ni bohalmu. Dulu. Olo doho makanguluhon haporsiaw na sitongi. Nahina tidakkon ni huria Kristen Protestan. Songon na tersurat di padan narubi. Do di padan na baru. Atong. Marpada doha munwaing doho di bata na badiyay. Di jolo ni huriaon. Tung unang ose hamu. Say burju mahamu marningot sa luhut nay. Asa lamhot haporsiaw muna. Martangiang mahita. Ali amanami jala di bata nami. Suruh matod di parbadia tu rohanami be. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Ulehon hami marohanami bahin inganammu. Olat ni sadarion rodi saliling nililing na. Suraton. Jala sahapi matusi sudi. Naung kuuloy hami. Say paujung maulaon na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sa sudina. Unang tuhamagoan sugut manangise sian hamion. Tugu jala iring-iring ma ganup hari. Asa sahat hami tuhanguluan na sorasuda. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hatidakkon hamu majolo haporseaon munay. Satu ya.
orang tua dari Natania silakan berdiri. Ayo, silakan. Hata Sipaingot, Isi Natania Angelic Anastasia Kurniadi, di nama katidakkon haporsionna di hari 6 Agustus 2020, di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Amsal pasal 3 ayat 6. Akuilah dia dalam segala lakumu, maka ia akan meluruskan jalanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata, doh sian anakna Tuhan Yesus Kristus, doh to di perbadia. Di pargugui mahamu, maralohon nasa najat, jala didongani mahamu, laho patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata Sipaingot, Isi Roriana Novianti Purba, di nama katidakkon haporsionna di hari 6 Agustus 2020, di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Amsal pasal 4 ayat 23. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata, doh sian anakna Tuhan Yesus Kristus, doh to di perbadia. Di pargugui mahamu, maralohon nasa najat, jala didongani mahamu patupahon, nasa nadinggan. Amin. Hata Sipaingot, Isi Geraldo Samuel Himawan Nenggolan, di nama katidakkon haporsionna di hari 6 Agustus 2020, di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Kolose pasal 3 ayat 23. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata, doh sian anakna Tuhan Yesus Kristus, doh to di perbadia. Di pargugui mahamu maralohon nasa najat, jala didongani mahamu patupahon
nasa nadinggan. Amin. Hata si Paingot, Gisi Gilroy Naftali Prawira Nainggolan. Dina makatidakkon haporsyon na di ari 6 Agustus 2020 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu Resort Pondok Bambu. Ibrani pasal 11 ayat 1. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata, do sian anakna Tuhan Yesus Kristus, do todi porbadia. Ipargugui mahamu maralohon nasa najat, jala didongani mahamu, patupahon nasa nadinggan. Amin. Silakan berdiri. Silakan berdiri. Hamu akka na pinarhamawal ni dibata, nunga gabe dongan sahuria, jala dongan sa panganak kamu mangaton parpadanan na badiay. Na arga situtudo hamu ditobus. Unang uloy hamu be dosa dohot sibolis. Ramotan ni debatado hamu maralohon pangagoy. Asal matotong rohamu na tu ibana. Jala tu gihonon na dohamu masuk tu harajaon banua gijangi. Martangi yang mahita. Ale amanamin na di banua gijang. Asi maroham dinasida akan na pinasahat nuaing tuho. Say ramoti manasida marhite-hite tot di parbadia. Say pahot manasida di bagasan padan. Naung ni uluan nasida nakin. Say parbadiay manasida di bagasan hatam. Asa tarida haporsyaw nasida tujuluanon. Marhite-hite parange na dinggan. Amen. Jongjong mahita salu na manginang. Laos marede hita. Piliata. Ali di bata amanamin na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upas hat tami masih nasian nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo magebe uap na husus di jolong. Pasu-pasu medjala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion.
buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hamadok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasalani lehoni toniro di pamataku osadohot gogoki rodi saluhut artaku upasa hati Tuho nasobut satu kudo. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saot malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodona puna harajaon dohot hagogon rodi hasanapon Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurkon ma damena tutodim. Amin. Amen. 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 Oras madita salu na manginang. Kami undang orang tua kami dan juga saudara-saudari kami yang lepas sidi. Tujulo omah hita manginang masih jalangan. Apa sahak ma ucapan selamat tunasida. Silakan na manginang. Silakan. Sini manginang sini. Oh Tuhan, molotung nalilupea, totong maau tahiti, tudalan di, totong maau ramoti, dinasalah kaki. Oh Tuhan, molotung mabiar peau, say tiop matang aku, say togu au, sondangi marohaku, urasi to di
Hodo hati uroni, hodo muali, hodo dalan natutu, hodo sasude, hodo rajaku si paluai, sahatu surga binani mudarmi, hodo rajaku nama nobusa dang bema biarau Tuhan mateani. Iya. Naikkan lagi. Naikkan satu. Oh Tuhan, molotung nalilu peau, tok tong maau tahiti, tu dalan mian mi, tok tong maau ramoti, dinasalah kaki. Oh Tuhan, molotung mabiar peau, sai tiop matang aku, sai togu sondangi marohaku, urasi tondiki, hodo hati uroni, hodo muali, hodo dalan natutu, hodo sasude, hodo rajaku si paluai, sahatu surga binani mudarmi, hodo rajaku nama nobusau dan pema biarau Tuhan mateani, hodo rajaku nama nobusau dan pema biarau Tuhan mateani. Terima kasih. Yuk, makin aku. Ayo, ayo.